mina olen siis jõudnud püha George'i kindlusesse ja mille poolest see kindlus nii omapärane on, sellepärast, et ma ei hakka rääkima. See on siis püha George räägimas lastele hirmu jõudusjuttu. Issune, see on tasuta ju. Tasut on ta jee, midagi näe. Mani, näe. Ei. Ei. Lenda ära lepadriinu. See püha George, kes seal lastele juttu räägib, näeb välja nagu filmis mingi kääbik sellest sõrmust isandest. Ma ei taha midagi enda kohta öelda, aga ma oleks kindlasti parem. George.